Nah, semetoné jani né ada anak 3 bulanin semeton, acara 3 bulanan panakné kéto semeton. Né jani raga bangun peteng-peteng semeton, bangun peteng-peteng matetulung semeton ngopin kéto semeton. Nyén ja ada nak ngelagaé, pisaga misan keponakan mindon tetangga, pokokné jeg tekain semeton kéto carané raga di désa semeton, karena persatuan itu harus kuat semeton, harus kuat. Tanpa persatuan gegayane sing kal pragat semeton kéto, jani kanggoang malu mengopin semeton, ngopin malu, ngopin nak nampah kéto semeton, kita harus bersatu itu semeton. Da jeg ngulang aluh gén. Jani kéné né jak dua né ling tuni apa kadé gaéné sing pragat-pragat bani gaéné semeton. Pokokné da milih bulu semeton yén ngopin, nyak sugih, nyak lacur, jeg tekain gén, yang penting raga mabraya kéto semeton. Kejang jani tinggal ngoréng-ngoréng semeton. Jak ngaé basa-basa to, apa adané magenep bé urutan kéto semeton. Oh, kanggoang jani aké ngerekamin uli peteng sampai semengan ngerekamin semeton. Nah, untuk sementara malu kéto. Nah, ya begitu tuh ada ngepel saté tuh semeton. Pokoknya garap alu gaéné semeton, garap kéto semeton. Kita harus bersatu semeton kéto, dija ada nak ngelagaé, kita harus bersatu pang pragat gegaén anaké ngelah yadnya kéto semeton. Nah, ya begitu semeton, ada luluh masih ditu né semeton, luluh ditu ngaé jaja nyakan, pokoknya magenep lah kéto. Amen di tongos anaké ngelagaé itu pasti ada deh gegaéné semeton kéto semeton. Oh, né luluhin semeton asal bang tum jak kaput-kaput betum né kéto semeton. Nak luh mula kéto semeton, demen ti ané ngaput-ngaput adané. Oh, yang sing kaput tumis sing beradakan anaké. Nah, ya begitu semeton, né tu ada ngepel saté, ada magegoréngan semeton. Oh, ada ngampilang basa-basa. Aké kanggoang ngerekamin alu semeton nah, pang tawang jak semeton, dan sing rekamin sing tawang jak semetoné kéto. Kal rekam alu jani kéto, pang tingalina. Nah, ya begitu semeton, ada ngikih nyu, pokokné nah ada gegaéné semeton kéto. Nyanan ya bedisuud gegaéné tu mara raga bin lén acarané kéto semeton. Né jani né kanggoang malu ajak tuyuh malu né, pisaga tetangga keponakan misan rerama mindon baé, pokokné macampur dini semeton kéto. Nah, ya bepragat gegaéné semeton jani tu upah tuyuh uling peteng sampai tengai. Upah tuyuh né tuan rumahé benyediang tuak né semeton, bes banget tuak, sediain né tuak, jangin salon ditu semeton kéto. Oh, pang kéto di tuan rumah semeton mara jan. Oh, menghargai masih anak tuyuh, raga masih pang menghargai masih nak ngelagaé kan kéto semeton. Nah, ya begitu tuh ada karaoke tuh madan ladekan adané uling Banjar Bulakan tuh semeton, kéto semeton. Oh, kar macalon ya, macalon kelian dusun kéto, jani mai ngalih suara, ngalih dukungan kéto. Nah, ya begitu mai yang tes suara tuh, tes suara kena né mai. Nih, dini penyanyi bak gati masih. Kéto semeton, né betuan rumah benyiapang jamuané né semeton bareng-bareng jani raga dini. Oh, pencuci mulut né kanggoang tuak kéto semeton. Yang penting be dihargai raga jak tuan rumah né kan kéto semeton. Nah, né raga kanggoang né. Oh, kebus bunguté, ésé kanggoang malu, kebus bunguté ling tuni. Oh, és alu siap né. Raga be sing minum malu. Nyanan mara minum. Oh, tu patusé ditu tu tukang goréng. Oh, né tukang goréng né, raga lunjuk-lunjuk gén kéto. Goréng tu, goréng né. Kéto carané semeton raga aluan dék. Tuyuh sing kan kéto. Oh, ya begitu tu, tuak ada, raga kanggoang és né, bunguté kebus asané né, kebus bunguté. Oh, uyak andus. Nah, ya begitu tu adik itu. Ya begitu buin acarané beselesai né, betiga bulanané di hari H né terakhir bené. Jani buin lén ajak minum jak tuan rumah né tu. Pengani nebir buin jak tuan rumah. Pokokné tuan rumah be menghargai ti, suksema gati masih raga jak tuan rumah kéto semeton. Pokokné goyang tu, goyang asik, asal beman minuman jak pesu lemuh-lemuh égolané, aduh, kayang pesantian pesu. Apa makejang pesu? Aget léléné sing pesu poloné. Yén léléné pesu, bahaya. Oh. Pokokné, oh, tu top, oh, mara cepoké angkat betop. Bir angkat sing top. Coba aja tuak masem angkat, ija ada top. Wis, menarik aja. Nah, né be hari H adané né semeton, hari H artiné be puput acarané semeton, jani tinggal ngalih liang dini ada ajak ané pisaga, misan, mindon, nanti ajak tuyuh. Oh, gitu semeton. Oh, tuan rumah itu, tuan rumah itu. Oh, tuan rumah be pokokné habis-habisan minum gitu, habis-habisan. Kadang telung apa adané? Telung botolé kanggo be gitu. Gitu, pang sing punyah gati, nyai punyah nyelepek be pada adané.